place Saint-Jean de Latran. Au mois de novembre, à midi, je foulais cette large place, au sol vague, formant terrasse, sur la campagne à l'infini. À gauche, un aqueduc s'allonge par-dessus les plis du désert, et dans les montagnes se perd, aussi loin que le regard plonge. Vieille chanson que n'use point, la soif des races, il commence, à mi-pied par une arche immense, et finit là-bas par un point. À droite, des vergers, des vignes, des toits plats, des murs blancs, des pins, et tout au loin, les monts Sabins, aux sereines et fermes lignes. Tel le fond d'un lac azuré, à travers l'eau tranquille et belle, voilée, mais non ternie par elle, semble grandir transfigurée. Tel, dans les campagnes romaines, sous la fine écharpe de l'air, paraît plus doux et non moins clair, et plus grand, l'horizon des plaines. Et cet air magique est subtil et tiède. Ici l'été s'achève, comme un printemps nouveau qui rêve, en attendant son mois d'avril.